Thawngṭha chim phanh tiang lam a kan hruaitu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. CBC Khrihfabu kan thluachuah tampi lakah Bawipa nih thluachuah hleice in a kan chap ko rua ti kan, kan zumhmi cu kanmah Khrihfabu lawng hmanh si loin kan miphun ning piin Pathian nih kan miphun ning pi sinah a hman cuahmah mi hna evangelist ṭha ṭha Bawipa nih a kan pekmi an si. An i manh lo ngaingai khi si. Khrihfabu zong ah hin nan theih bantuk kan i thum ca in caan hi kan thiah tawn i cu zong ah cun ka chawnh tawn hna, nan i manh hnga maw ka ti tawn hna hin an i manh caan nih a har taktak i cu bantuk i caan lio ah cun kan Khrihfabu zong ah thawng chim kho ding in ka Pu Evan Mang Cung Nung Pa Sailo pa zong caan a kan pek khawhmi cungah lawmhnak bia kan chim. Si hmanh ah thla tu ka hon campiak lai mah tu nih caan hon laknak caan si te lai kan zapi tein thla cam hna usih. Dawtu Pathian, ve ngeitu kan Pa, nihin chun zong na salpa na hman cuahmah mi Evan Mang Cung Nung zong Bawipa hi Khrihfabu ah na mithiang hna, Khrih atu hna, Bawipa tirawl pe kho dingin caan ṭha caan sunglawi na cheuhmi cungah lawmhnak bia kan chim. Bawipa na salpa hi nangmah na hman zungzalmi a si. Nihin chun zongah na thiang thlarau thianghlim Bawipa thuam hram ṭhan ko sawh. Bawipa chim ding na pekmi tlolh sualnak hnga lo le Bawipa chim lo dingmi amah fimnak thiamnak le ruahnak chim sualnak hnga lo na thiang thlarau thianghlim Bawipa nangmah nih a hmuka le dang kilveng hram ṭhan law a ngaitu vialte hna online in ka mipum in a ngaitu vialte hna kan thinlung kan ruahnak kan mit kan thazaang zong nangmah nih kan kilveng hram law hi na bia hi a ngaitu chimtu kan zapi caah nangmah sunparnak an petu hram ko seh tiah hi na fapa nunnak le a ngaitu vialte hna nunnak nangmah kut thiang chan bu le nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan duh nung caan sunglawi kan petu Bawipa Pathian min thangṭha ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Hallelujah. Pathian biak awk ah a rami vialte nan cungah Pathian bia chung le biaknak chung ai thupmi thluachuahnak nan dihlak cungah phan ko seh. Ha siahcun cathiang kan rel lai i cuticun chimnak ah kan kal colh ko lai. Jeim dal hnihnak caang 14 le caang 26 kan rel lai i cu ahcun nan kaa tein nan van ka zulh ve dingah Jesuh min in kan nawl rih hna. Kha van ka zul u. Ka u le ka nau hna, pakhat khat nih zumhnak ka ngei ti sehlaw cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhathnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? Caang 26 kan peh lai. Cucaah cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. Ha a bawmtu dingah le a tlangkawmnak dingah Cathiang ka rel duh rihmi Marka dal 11 si lai i kha caang 12nak in ka thawk lai van ka zul ko u. Bethany khua in an kir pah ah khan Jesuh cu a rawl a ṭam. Lamhlat nawn khin a hnah ṭha ngaimi theipi kung pakhat a hei hmuh i a tlai um hnga maw tiah a hei fuh. Sihmanhsehlaw a hei phak tikah cu caan cu theipi tlai tik a si lo caah a hnahpi lawng a rak si kha a va hmuh. Jesuh nih cun theipi kung cu na thei ahohmanh nih in ei ti hna hlah seh tiah a ti. Cucu a zultu hna nih khan an theih. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah pek ko cang caah min thangṭhat in um ko seh. Tlangtar deuh i kan tar duhmi cu a dikmi zumhnak nih cun thei ṭha a tlai ko timi te hi a si lai i Jeim cakuat hi kan van zoh le biahmaiṭhi hna kan rel tikah lamkaltu Jeim Zebedi fapa Jeim ṭialmi si loin Jesuh nau Jeim ṭialmi a si ti hi. thiamsang hna an ṭialmi zongah kan hmuh. Lamkaltu 12 a hme pahnih ah hi lamkaltu Jeim kha cu Herod nih vainam in a thah ti kha kan hmuh i cu lawng si loin hika a naupa Jeim hi khuaruahhar a simi cu Johan a ngan pasarih a hme panga ah Bawipa Jesuh hi a unau hmanh nih an zum lo tiah a ti. Cucaah hi caṭialtu pa Jeim nih hin a u hei ti ko seh upa Jesuh thawngṭha chim cuahmah lio Messiah sinak kong vialte a hmuh ve theih ve ko nain a zum lo ti hi Baibal nih record a ṭial. Amah belte thawhṭhan hnuah Korin kuat khat dal 15 caang sarihnak ah thoṭhan Bawipa cu mipi 500 lakah ai langh i cu hnuah Jeim sin zongah ai langh i a zultu tampi sinah ai langh e tiah a ti. Tunai i Cathiang kan relmi lamkaltu 12 Peter a tanglei ah khan Peter kha vanmi nih khuaruahhar i thong a chuahpi tikah he innka va kingh i Rhoda nih innka in Peter aw ka theih a ti tikah an khuaruah a har ti. Sihmanhsehlaw innka an on i a hong luh tikah Peter nih dai u dai u a ti i a tonmi vialte a chimh hna hnuah Jeim zong kha va chim ve u tiah a ti hna. Cucaah hika Jeim nih ca ṭialnak hi hi zumhnak le tuahnak leikap in cuai a van thlai lengmang. AD 45 48 kar hrawng ah ṭialmi si tiah cathiam sang an ṭialmi ka van hmuhmi cu si. Le hi si ah Bible hai kalh maw? Mithiang Paul nih zumhnak thawngin a vel thawngin tuahmi tel loin khamh kan co tiah a ti. Cu hnuah Jeim nih le na zumhnak cu tuahsernak ai tel ve lo ahcun a thi khah a ti hoi le keimah zong saupi ka rak fiang lo i cucaah hi tuahnak ai tel lo paoh ah hell tla ding ti bantuk khin ka rak lak sual caan saupi um ve. Asinain ka van zoh ṭhan le ka bih ṭhan ve lengmang tikah hi Jeim nih hin a timi cu mithiang pawl nih a ve thawngkhamh kan comi hi Pathian fa Pathian hrin kan simi hi hrin sawhsawh si loin na ṭhan tikah caan a zat tikah a thei a tlai te ding na si kha ti hi a kan chimh duhmi si. Mi tampi nih thawngṭha kan chimnak le crusade kan kalnak zongah an kan chimmi le ka theihmi cu khamhnak ka co cang caah zudin cu a poi lo, sual tuah zong a poi lo ti hi biahalnak kan tong lengmang. Cu biahalnak cu ai palh bakmi si. Baibal ca chungah khamh na co cang caah sual tuah poi lo ti khoika cang hmanh um lo. Satan Baibal belte um. Cucaah hi bia chim hlah u. Na chim lengmang ahcun a si tak rua tiah nai zumh te la cu. Theitu a tlai la ti hi Pathian chimmi bak a si ko. Ha Bible ka rel poah van ka zul ta ka ti la le ka thei thiam maw van ka zul ta u. Johan kuat khat a ngan pathum a hme pakua Pathian hrin a simi cu an sual kho peng lo zeicahtiah an chungah Pathian thlaici a um caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu si sual peng khawh lo nun tu hi Bible nih ai tinhmi le zumhnak zong nih a hrinmi si ti hi ka langhter duh. Phundang in zumhnak hi a lu, tuahnak hi a mei ṭhen khawh a si lo. Ai tlai bak. Kha hika a van ṭialmi chung tein van zoh tu a si lo ti ka duh i Khrih sal a simi Jeim nih vulei khuazakip ai ṭhekmi Pathian mi hna kan biakchawnh hna ti le ca kuat hna. Khrih sal ai ti hi Jeim he tuanbia tete an hrilhfiahmi ka rel tikah nun thiannak hi a uar tuk ti si le zohchunh awk tlak bak a si an ti. Cu pa nih cun Khrih Jesuh Khrih i a sal keimah Jeim nih ca kan kuat hna. Kha a chim duhmi thlarau lei ah khamhnak kan co tikah Pathian fa kan si. Cu hnuah Pathian fa kan si hnuah Thiang Thlarau umpi lamhruainak thawngin kan takpum in Pathian sal kan si. Pathian sal kan sin kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang kan nih hi kan piangthar pawl kan taksa a sal kan si tikah a nawl ngai lo kho lo ah khin Pathian bia in a kan hruai ko timi te hi hika zawn ah fiang tein a lang. Ha cu lio ah hi a van ṭial thluahmah mi hi hneksaknak hna na van chim i theihnak le tuahnak in van chim i zumhnak le ṭuannak in van chim i hi phunphun in cunglei fimnak vulei he hawikom hlah u i porhlaw hlah u na lei kha veng a ti thluahmah le aw Asiah hika theitlainak zawn hi zeidah a chim duh hnga kan van bih thluahmah lai. Hneksak nan ton tikah i lawm ko u. Pathian sinin tukforhnak a ra bal lo i hneksaktu cu nan ton lengmang lai. Na tuar khawh i na tei tikah Pathian nih a mi hna ca an kamhmi hna laksawng an pek hna lai. Bawipa min thangṭha ko seh. A kan kamhmi laksawng ha tam tuk. Rel cawk lo. Zeitik ah kan pek la? Vulei kan nun lio ah. A mak tuk hi te hi. Cu tikah hi ka hniksaknak hi phundang i kan chim ahcun hniksak timi hi Mirang holh in test hei ti ko sih. Test cu Lai holh in zei? Cami puai. Na tonmi harnak vialte cami puai. Na tonmi lawmhnak vialte cami puai. Cami puai ka phi ti lei kap khin tuar hmanh. Ka sung sual la ti khin ai ralring bak la. Khati lei kap khan kan cuan lo le kan i lak lo le aw. Kan i lak tawn ning ah hin ziah hme hi ti ka van chiat hnga. Kan nih chung zei le zei hme kan ton hnga ti kha a si lo kha cu Satan sinin a rai tukforhnak lei ah kal sual a si. Atu cu Bawipa Khrih lei kap in hneksak cami puai a har pah cang kha na awn ahcun na tangkai la kha ti he khin ai khat. Laimi keimah ka tonmi zongah Laitlang in sifak kedenh nei huaha lo bawngbi pakhat te he khua kan rak sa zarhkhat veikhat ai kholhmi khi ai thenh hlim deuhmi kan si sifahnak in Lairam ah a kan hniksak ciammam le kan awng dih. Cucu e khoi camipuai in aw ngai cawi sang hna ning law te ram thumnak kan kuat le tangka kan van nei le rumnak hei ti ko si Laitlang lio nak cun rumnak a si ko rumnak in a kan hniksak tikah kan i teng thluahmah le kan tlu thluahmah ko ei lo kan ei din lo kan din nu le va kong zongah e buai lo kan buai Hi vialte hi Bawipa nih a kan zoh i a kan tah cuahmahmi a si ti kha ka van langhter duh rih. Hika zawn ah hin Abraham kong hi a van hman lengmang i Abraham kong hin fiannak hi van chim ta ka duh. Abraham hi Kum 75 a si lio ah Genesis a ngan 12 a kawh. A nu le pa umnak khua le ram a chungkhar vialte kaltak i Pathian kawhnak a theih, a zumh, a kal taktak. Zumhnak hmaan bakin a kal taktak i kal cu zei? Tuah taktak. Kal cu zei? A thei a tlai. Kha cu lio ah kum 99 a si hrawng ah fa a kamhmi kha kum vei tu tikah fapa Sarah nih an hrinpiak la a ti i kum 100 ah fapa a hrin. Cu hnu a fapa te a ṭhang lai i kum zeizat a si ah dah Moriah tlang ah raithawinak an pek hnga? A kum chia hi internet le vei khin ka kawl ve le thing hna put khawh cang ca kum 12 si la tina kum 15 si la tina kum 20 hrawng si la tina si le a zei paoh si ah a tlawm bik kum 15 in ka chiah tuah lai. Kum 15 cu Abraham Pathian nih a kawh i a zumh cangmi kha Genesis tangan 15 hme paruk Abraham nih Pathian a zumh caah a zumhnak cu dinnak ah Pathian a cohlan piak. Khika dinnak timi khi khamh conak bak a si. Kawl holh ah phiongmat daw tu ti la tu daw kawng a ti lai lo. Miding Pathian a dinnak a cohlang to ti kha cuka zawn nih cun a chim. Kum 40 a rauh hnuah a fapa Moriah tlang ah raithawinak ah a pek. Hika zawn a van ṭial ding ahcun a zumhnak le a tuahnak ai khat a ti le aw a cang colhmi rumro khi a lo cu. Kum 40 hnu pi ah zumh ngamnak in thei a tlainak hi kan hmuh. Kha kan fiang deuh hnga maw ti hi ti lei kap in van chim ta ka duh. Khamhnak thawngṭha Bawipa Jesuh a kan tuahpiak i kan theih kan zumhmi kha kan thlarau van kainak zumhnak kha zumhnak kha hman veve tikah kan cawh rua tiah ka ruah caah kha thlarau khamhnak zumhnak ka chiah cang lai. Khamhnak a co cangmi Pathian fa, fa pawi kho lomi nau ka nei bak lai. Bawipa ka auh lai. Zumhnak dang a ra kha. Cu lawng a si lo, a zaw cuahmah mi ka dam bak lai. Pastor te nih thlan kan campiak ahcun zumhnak dang a si rih kha. Cucaah Jeim nih a chimmi zumhnak hi khika lei khamhnak zumhnak khin hram cu a si ko nain vulei kan nun lio i na zumh rih ahcun Bawipa sunparnak a lang lai e timi te hi a chim duhmi si. Kei zong ka rak cawh hrup le tuahsernak tel lo cun hell tlak ṭhan si ko la ti bantuk ah ka rak buai tuk ve. Tu tiang zong a buaimi kan um sual la ti ka phan caah nihin chun ah hi kong te hi zumhnak dik nih thei ṭhan tlai dakaw timi te ka van chim. Kha Abraham kong he Paul nih Rom chung a ṭialmi te van ka zul ta ko rih u kan mit ku hlah seh ti ka duh caah si. Rom a ngan pali te o na hme 18 ruahchannak a um ti lo zongah Abraham nih Pathian a zumh ṭhiamṭhiam ko. Abraham cu kum 100 a si dengmang cang. Mithi bantuk a simi a pum kha aa zoh i Sarah nih nau a neih khawh lonak a hmuh tikah a zumhnak a zor hlei lo. A zumhnak ruangah ṭhawnnak in a khat i Bawipa kha a thangṭhat. Ka zul rih ko u, a ka kamtu Bawipa nih a ka kammi he a tuah khawh hrimhrim ko tiah Abraham nih a zumh caah a zumhnak ruangah miding ah cohlan piak a si. Kawl holh ah khin ka rih ṭha raw mu daw tu di ka rih daw a ṭain ṭat hnain di huh seih suai lan le i A pum kha mithi bantuk si bia pum ai zoh ti cu a zei thla thi a tar tuk cang. Phundang deuh in fiang chin sih. A pa sinak thi cang ah chia ko seh. An nu nau thi a nei kho ti lo. Thi nei ti lo mi fa pawi lai ding hi a fawi lo. Sihmanhsehlaw kan zumhmi Bawipa nih hin a tuah khawh tuk ti hi hika Jeim nih hin nan zumhnak ṭhawng ko u, zumhnak ma hlah u ti hi a kan cawnpiak duh cemmi a si ti hi a van fiang ngai. Cu tikah fapate cu hika zawnte hi evangelist pakhat nih khoika ram Kawl ma Mizo ma ve ka chim la lo mu a uar tuk le Isak hi Abraham ci le Sarah ci na chuakmi si lo Pathian bak nih a um kho ti lo ma semtermi Jesuh he ai tluk ti tiang hmanh khin a chim le nan kei cu kha kha ka duh lo. Abraham nih a thi cangmi Abraham zong a nunter khawh ko. Thi nei ti lomi chung zongah naute semter khawh ko. Zeicahtiah kan zumhmi Bawipa a ngan tuk. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Kan. Kannih cu a piahtana kha dawh a ngan tuk ah kan ruah cu. A piahtana nakin khi ka lei pa kha ngan deuh. A va ṭha ve. Aw cu tluk i kan zumh dingmi pa nih hin zumhnak kha duh tuk. Kum 12 thichuak nu nih a zumhmi cu zei? A puanki ka tongh hmanh ah ka dam la tiah a zumh ee. Khamhnak a co hnu ah dawh a zumh ṭhan aw. Damnak ca dingah a zumh. A zumhmi nih zeidah tuah? Tuahsernak inn chung a ṭhu kho lo. A chuak a kal, mipi lakah a vai cuh i biakinn kan i pumh zongah hin te hmailei hi cuh lengmang u. Hnulei pumh hi daithlan a fawi te. Fano nei mi tu kha cu phun dang si ko sela mu. Kha cucah mi nu nih zumhnak hi cuh ṭualmal ngu lo dingin phone zong dek lo dingin bia zong i ruah lo dingin Pathian bia ngaih hi a biapi tuk ti hi hika zawn ah ka van langhter duh ko rih. Kha ka relmi ah khan ka van kir lai. Ka u le ka nau hna pakhat khat nih zumhnak ka ngei ti seh law cu zumhnak cu tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? Khamh timi biafang a van hman ruangah hin a kan buaiter. A tangah a fiantermi kan zoh lai. A biana ah hnipuan a herhmi rawl ei awk a ngei lomi kha nan unau an um ko hnga. Cu hna cu nai thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko seh, lum te khan um law khim te khan ei ko ti cu a herhmi nan pek ṭung lo ah zeidah a ṭhathnem tiah a ti. A si ah hika zawn ah zei khamhnak? A rawlṭam khamhnak, a khuasik khamhnak ah thilpuan, a pawkhimnak ah ti le rawl pek in khamh rih ding. Kannih thlarau khamh lengmang ah khin kan kalter tikah khin kan buai tawn caah khan hi kan fiang tein a van chim i Abraham kong zong cu van chim, Rahab hlawhhlangnu Rahab kong chim hoi ai. Zumhnak in hi tlangval pahnih kha inn chungah a thuh hna ruangah Israel ralkap an rat tikah him tein a nunnak an zuah ee. Khamhnak a co a ti. Zei khamhnak? Thih lo, an that lo, a nung an khamh. A ṭha tuk. Cucaah hika zawn te i khamhnak le zumhnak kong ah hin pum cu thlarau lo na thih a thih bantukin zumhnak zong tuahnak tel lo na thi ve. Pum, thlarau, thlarau nih a chuahtak tikah pum cu a thi kan ti. Cu hnuah cun zumhnak, tuahnak, tuahnak a um lo tikah a zei thla thi? Hell ah tla lo. A zumhnak a der, a zum ngam ti lo. A tha chia, a pingpalo a chim cang, a hmurka i veng kho ti lo. Nuva buainak ah a luhpi cang. Cucaah cun aw thlarau thei kan tlai lomi hi zumh lo khi dawh a phi chuah lengmang cu. Cucaah cun hika zawn i zumhnak le tuahnak van chimmi na lei nai ven khawh lo ahcun a ti hoi ai. Hi kan lei in Bawipa kan thangṭhat chiat bia le kan chim hoi zainak ah le kan hman a ti ai cawh hrawh. Cucaah na tuahser cuahmah lio a theitlai na langhter cuahmah ding ah khin zumhnak he a hram a sih peng ti kha kan philh lo dingah ka van duh tuk ko. Cuticun hika Jeim nih a van timi dal linak le bang ah hin cun dal thumnak ah cunglei fimnak thlarau i kan comi fimnak a chim duhmi a si i hi thlarau nih hin he nu le va ṭhennak leikap ah a kan forh bal lo. Nuva kan buai lio hmanh ah e kha i ngaithiam u tiah sual a kan hngalhter i cu hnu ah cun a ṭhalei kap ah a kan fonh tikah ṭhennak kha um loin i dawt ṭhannak ah lam a kan hruai. Cunglei fimnak kan herh. He hrin ṭhan kan si nu cunglei thlarau fimnak amah lam hruainak e kar kan hlan tikah kan nunnak ah thei a tlai cuahmah ko. Thei a tlaimi paoh cu hiti zawhnak hin ai thei. An taksa an mithmai ai panh, an ngandam ning zong a lang. Kha Nan pawngmi cio kha thei na tlai le tlai lo kan zoh nak kan theih ko van tin te ko. Nan mit ku sual lai la. Kan i thei cu. Oh. Kha siah cun hmun hnihnak kan relnak leikap khan kan van kal tuah lai. Tu le kan Khrihfabu ah kai lawmh ngaimi lawmh chim ding tam tuk ko nain hi chimnak caan nih a daih lo. Ka chim duhmi cu ka pe center kan tuah i khika ministry kan tuahmi khi si. Mi tampi nih kan kaan kan palh tawnmi cu zuding umnak tiah kan timi kha a hmaan lo. Zuding pawl ti hna hlah u, zuding umnak zong a si lo. Satan ṭemṭawnnak tei a duh i thlarau theitlai a duhmi hna umnak a si deuh. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Kan biachim holh rian i dawh mi a hliam cu kan biachim nih mi a lawmhter. Cucaah kan lei kan dang kan hmannak kong zong i ralrin taktak kan hau. Tu tiang ah hi kan pastor le ṭuanvo neitu ka hal hna. Ka pe minung 33 an um cang. Dam te luatnak hmumi pahlei li atu ah minung pariat an um rih an ti. Cucu hi thlakhat ah minung pakhat rianṭuanmi nih fang 20 tete tho law hi vialte luatnak rian kan ṭuan la tiah an kan ti. I thawng thanh caan ah hi thanh ding a tam tawn caan thanh manh lo si lai i thlakhat fang 20 thawh ding na tho ve cang ko lo maw? Hi kum khat ah tam lo hi 12 let hnih 240 lawng si ko hi na tlolh sualnak hnga lo ah van tho ko rih. Hi minung pakhat a min le vei ka chim lo mu. A nu le pa an ka kawh le zu na thih cang lai caah van tlunter cang u ti bak ah ṭah bu in an ka chim. A tuanbia hmu man chim tikah an beidong tuk ve. Kei nih ka thinlung tein ziah kha a nu le pa zong cu ka fale rual an si le mu ka fale hna nan fapa can nan zum ngam bak lo maw kha van kai zumh si lo hi aw. Bawipa na thlen khawh timi ziah nan zumh khawh lo a mak tuk dah aw. Ka lakter hna lai i a ka pe kan chiah lai. Nawl ngaite thlali um ko ahcun Bawipa nih luatnak a pek hrimhrim lai. A ṭhawng tukmi Thiang Thlarau kan nei, bawmtu Thiang Thlarau kan nei. Pastor an ṭhawng lai lo, a zohtu zong an ṭhawng lo, Sailo pa zong ka ṭhawng lo. Asinain a ṭhawng tukmi a bia, a ṭhawng tukmi Thiang Thlarau nih cun a tuah khawh dakaw kan ti le kan hnu naite ah khan dam tein na luat i tu rian ṭha tein na ṭuan kho. Ai lawm tuk. A nu le pa kan i chawnh ṭhan i an chim tikah ee kan ning a zak tuk ee, zumhnak der hrimhrim kan rak si tak ko an ti. Cucaah Bawipa thawng han tuah khawh lo a nei lo ti a ṭhawng tukmi leikap cunglei hi zoh tuah a si lo. Cu cunglei kan zohmi pa nih cun hi ka lei tuahnak theitlai hi a tlaiter lengmang ko ti hi chim ka duh ko rih. Ha pahnihnak kan vei mi ah khan ka van kal ta lai. Minung pahlei li nih ṭuanvo neitu an ka chim. Pahlei li hi dam tein rian an ṭuan kho cang. An nupi he zong an i fonh ṭhan cang a ti cu. A mak tuk. Cucaah hi thil hmete kan ruahmi te khi tu zong ah hi kan Viber ah khan ka hmuh le kai lawm ngai. Facang bek khat a hlu na, hi pe hlu na, chiti a pe na nan si le kan i lawm tuk. Pumh nan rat pah khin khi nai te ko khi hei chan lengmang hna u. Kutput kan tuah sermi nih hin zul sehlaw khika thlarau tlau tlaihnak ah hin a zeizawn te tal ah thetse pakhat bantukin i tel cio usih ti hi ka van chim chap duhmi si. Ha pahnihnak kan relmi te khan ka van kal lai tlang kan kawm tuah lai. Marka 11 caang 12 in ka van rel ah khan Bethany khuan kir lei ah Bawipa Jesuh a rawl a ṭam a ti. Cucaah rawl ei dingah theipi a kung hei hmuh i a tlai um hnga maw tiah a va fuh i a pawngte phak tikah a hnah lawng a si a ti le Baibal nih record ṭialmi cu theipi tlai caan a si lo caah a tlai lo, a hnah lawng a si ti. Cu tikah Bawipa Jesuh nih mi zeihmanh nih na thei in ei ti hna hlah seh a ti i a thaizing ah theipi a thi. Methai ṭial ning ahcun hika zawn te hi Bawipa nizan i chiat na serhmi theipi kha a thi ko dah ngai an ti. Hrilhfiahnak tampi ka zoh ṭhan i hika theipi hi Jesuh nih thei tlai caan le tlai lo caan a thei hnga lo maw? Acu Pathian fa si ko i thei tlai caan hngal lo van tian zumh awk zong tlak ṭung hnga lo. A hngalh tuk ko lai ti kha kei nih cun si zumhnak in ka cohlan. I an fianternak cheukhat ah Israel mi kha theipi an si i Tutiang Messiah Jesuh an zumh lo caah khi kong kha chimmi si tiah an ṭialmi le an chimmi zong ka theih. Kha cucu va si seh law cu Israel cu Jesuh nih chiat a serh hna maw? An thi ne maw ti ka van zoh tikah an thi lo. Thluachuah pek cuahmah ko hna. Messiah hringtu miphun a dawt cuahmah ko rih hna le hi tu le bang ah hi Israel ram le hi Muslim lei hna raldohnak nganpi chuak cuahmah lai. Tawite van tenh ta ka duhmi cu Israel mi zumh i van kaiter a duh tuk lio ah an zum lo i Cucaah a kawh hna Pathian nih Armageddon ralpi khi Israel mi kawhnak ah a hman. Zakaria ngan 12 le 14 kan rel tikah he Olive tlang a ke ṭhumh lio ah cu Israel mi dotu vialte kha Bawipa Jesuh an mit in a zoh hna lai i an dir ko lio ah an mit kuak chung an mit a tlol la an lei a thu la an taksa tlol la an thi thluahmah lai i Cu tikah Israel mi nih khuan van zoh i aw Calvary tlang i kan rak chunh kan rak thahmi zia hi Johan lehtama fapa kan timi si ṭung tiah an van theih tikah a ti. Minung nih fapa pakhat te lawng an neih i an ṭah bantukin sual chir in an ka ṭah te lai i cu tikah Bawipa Jesuh nih ka mi nan si ka ti hna lai i annih nih kan Bawipa le kan Pathian taktak nangmah na si an ti lai. Cuticun khamhnak an co te lai e tiah a ti. Cucaah ka van tenh duhmi cu theitlai in na tlai lengmang lo ahcun Bawipa kawhnak a fak chin lengmang lai. Tu zong na tonmi vialte Bawipa kawhnak si ti lei kap in zoh tuah usih. A pemmi pawl nih cun aw zeitin thlan ti a kut ai khawngmi ka naupa pakhat nih a timi cu e ka zuhrai tlaihnak Bawipa nih tlai ti hlah seh ti cah dawh kai khawn ko cu ti le kai lawmh khawh ning cu a cheukhat a pemh lo laklawh can thinhang cu thlacamtu nih cuka cun zu ding sei an um le thlacam piak usih kan ti le an theih ciammam le kan nu thla ka cam piak ti hlah u an thinhang zei ruangah an luat lo caah Adam taktak mi paoh nih hin lawmhnak an nei i aw zumtu ca mi puai pei ka rak phit hi ti hi an theih khawh e tiah ti. Kha siah cu tlai lo caan ah cun Jesuh cu a rawl ṭahmi theitlai ei a duh ai. Hi ka i theitlai ei a duh kan timi hi fiang pup in chim ko sih. Pathian duh ning te Thiang Thlarau lamhruai ning i na tuah sermi hi theitlai a si. Pathian duh lomi na tuahmi Satan lei ah theitlai, Pathian lei ah tlai lo. Pathian duh ning in na nunpimi Pathian le theitlai kha fiang tuk cang ai. Asia ziah tlai lo caan ah theitlai a kawl timi te hi hi Bawipa nih thiang thla ka fianter ning tein ka chimh ko lai. Aw minung hi tlai caan tlai lo caan timi hmun hnih um khawh a si. Biakinn pi kan ratmi hi thangṭhat ding a si caah tlai caan a si. Tlai caan ah kan tlai le kan thangṭhat le thla kan cam hna le duh zong a nung tuk. Hi cu lio ah inn kan lawi kanmah te lawng kan va um lio te khi zu zong kan pawng i zuhrai kan i chiah ciami te ummi khi tlai lo caan. Kha tlai caan ah cun kan tlai ko ee. Asinain tlai lo caan zongah tlai u ti hi Bawipa na kan duh tuk caah hin tlai lo caan ah theitlai a kawl. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah! Pathian biathli biathup nih hin kan van theih deuhdeuh tikah zumh ngamnak ah a kan hruai lengmang cu. Cucaah Pathian bia zong hi duh hna usih law tu kum ah kan pastor te nih Bible rel kum ah an kan ti le a ṭha tuk le a rel taktak lomi cu na zumhnak a zor thluahmah ko lai, na khamhnak ka ti lo mu. Na tha chia la chim lo na chim la, tuah lo na tuah la, nuva karlak zongah buai lo nan buai la, fa le kong zongah ton lo nan tong thluahmah ko la. Zeicah Roma ngan pahra hme 17 ah zumhnak cu biatheihnak in a ra, bia cu Jesuh kong chimnak in a ra. Theih a hau. Jesuh kong Bible in a ra mi bia kan theih, kan rel, kan zumh tikah cu nih cun zumhnak a kan pek tawn ti hi hika bia nih a langhter duhmi si. Kha tlai lo caan le tlai caan te kha tlawmte ka van fianter tuah lai maw? Nungak tlangval hi kan i ṭhi-um i nuva kan si. Nuva pumkhat va si u law zei bantuk nan ton zongah vai ngai thiam u, vai daw u law hmunkhat te ah diriam tein vai daw u tinak ah nuva chungkhar kan dirh. Chungkhar kan dirhmi khi thlarau theitlai caan. Ningzah ding um ti lo, dawtnak kong ah ai bawm ai chan ding kan simi tlai caan, tlai caan ah a tlai lomi kan tam tuk hi aw. Nan i im tlai caan ah na tlai lo. Nan i si tlai caan ah na tlai lo. Tlai caan hmanh i kan tlai lo ahcun tlai lo caan chinchin cu ṭih a nung tuk ai. A va mak ve. Kha lamkaltu ah mithiang pawl an nun ai thlennak kong ah khan Bible hmun hnih a ṭial. A lamkaltu pakua panga le lamkaltu 26 15 chungah a ṭialmi cu Bawipa ahodah na si a ti. Ceu nih a kah lio ah Jesuh na lehmi cu na serhsat na zomhtaihmi Bawipa Jesuh ka si a ti i a pehmi te cu fung zum chuih hi nangmah cah dah ka fah ko cu. Nawl ngeih lo theitlai lo hi kanmah cah fak, kan chungkhar cah fak, nuva kar ah a fak, fanu fapa a fak. Cucaah hika bia nih a chimmi cu tlai caan zongah tlai i tlai lo caan zongah thei tlaiter a kan duhnak a si timi te hi ka van langhter duh ko rih i kha tlai caan i kan tlai hoi lomi Khrihfabu meeting kan tuah ah a thinhang hmasa mi hna kan um sual maw? Kan biachim kan holh rel ai dawh lo sual maw? Thlacam bu ten dawh meeting kan tuah le tlai caan a si cu. Na ruah ning te tu kha ṭha tin chin Bawipa hna tlak na ruah ning nih a tei lengmang ko lai cu. Cu lio ka duh ning si lo ti lengmang i tlai caan zong i tlai lo ahcun tlai lo caan chinchin ahcun ṭih a nung. Ha hi zu le kuak le khaini sah dah sal tangmi kan um kho rih. Cu vialte cu inn ah nai chiah i van lak i van ei van din caan kha a fawi tuk. Cucu zei tlai lo caan. Pathian duh lomi Thiang Thlarau biakinn nan si. A hnawmhtermi cu Bawipa nih bia an ceih hna la a ti ko lio ah hnawmh kan timh cuahmah mi kha tlai lo caan. Tlai lo caan ah ee Bawipa Jesuh Khrih thawngin zu cu za cang seh hei thle u. Tlai lo caan ah na tlai. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Ka sahdah ka khai ni vialte va hlonh cang u ka fale, tlai lo caan ah na tlai. Bawipa i lawm tuk. Theitlai a kawl. A tlai a hmu lo le chiat a ser ti cu. Kan nih cu tlai lo caan i tlai caan tlai lo caan i kan tlai lo tikah chiatserh ngaingai cu si deuh loin kan thluachuah cu a pit bak ve. Kan ngandamnak zong ai rawk, kan nunkhua zong a tawi taktak ko ti hi hika bia hmang in si ka van fianter duh ko rih. Nungak tlangval caah America ram ah hi living together zong poi lo ah an kan tinak ram ah kan um. Nu le nu pa le pa ṭhitumnak ram ah kan um. Naute pum chung um zongah a nu nih a duh ahcun a thah khawh timi ram ah kan um. Cu lio ah kha zoh lo, nungak tlangval i duh u i kom u a ṭha tuk kan i lawm nan thianghlim tein i kom u caan rem nan hmuh i ṭhitum hlan i ihṭinak caan rem tuk nan hmuhmi khi tlai lo caan Joseph cu tlai lo caan ah Potiphar nupi a zamtak le a tlai. Bawipa nih fiannak kan pe seh. A tlai ruangah vuanci choh rengah kai. Bawipa nih hin a kamhmi hna a chiahpiak hna ti cu. Cucaah kha pum chung naute te a nu nawl pei si ko cu abortion thah khawhnak nawl a nei. Si ahcun kha cu hlan cangmi kha cu va um dih cang ko seh a ra lai dingmi ah nungak ka fanu le hna kan hal ve hna lai na lung chung in ka let nangmah na reih maw ngan deuh na pum chung i naute semmi thlarau a nei cangmi kha na naute reih a ngan deuh cu Cucaah kha zong kha tlai lo caan ah va tlai u, tlai caan zongah va tlai u ti hi hika bia nih hin a kan cawnpiakmi a si hoi ai. Oh, cu tikah hi nu vei ah tu ah hin ka khing rit ngai tawnmi cu kan fanu kan fapa kan cawnpiak kho ti lo ti hi um pah lengmang. Cucu zei ruang ah hme si hnga timi ka ruah tikah nanmah cu kan let hna lo atu hin zapi huap in ka chim la maw? Kan fanu kan fapa kan cawnpiak kho ti lo ti na lungre theih tukmi kha theitlai ding a ṭhan cuahmah lio ah a tlainak nangmah nih na rak kham. Na mithmai na hmurka na tuahsermi na thlacam an hmu bal lo na cathiang rel an hmu bal lo zai le tlokciar le thinhan lawngte khani khan a kham le na fanu na fapa te zong kha kha bantuk hi an thurkung te keu ding mi a cung i hling nih a ngerh cang ahcun a hnah ṭha kho lo bantuk a si ko timi te ka van chim i ka tonmi te chungin pakhat te ka chim lai ka donghter lai. Canada ram ah kan va kal lio ah kum thum chung Khrihfabu pahnih ah an rak i ṭhen. Aw an i ṭhen ti cu i ṭhen deuh ṭung lo khin group hnih in pilpit cung hin thawngṭha um ti lo khan an i ti le bianek le vei lawngte pumh a nuam lo tuk. An thawhlawm a zor thluahmah le Cu lio ah cun zuding pa pakhat caah minung pakhat chungkhar in an kan sawm. Kan nupa tin kan va kal le cu kap hnih bu hnih cun rak si cang. Inn neitu pa cu kap hnih in sawm hna law nan inn ah bia rak ngai hna seh ca. E sawm hna le an ra dih le Pathian bia zarh khat chung bak an ngai. A donghnak ah kha zeipaoh si ah zumhnak in Pathian bia zumh ding nan theih cang. Tuahnak nih a zulh lo ahcun timi zem cakuat a um caah khatlei bu ka hin dir u khatlei bu hmai ah dir u thla kan cam lai a dih bak ah na hmai mi khatlei bu pa kha nu kha na kuh lai e kan dawt tuk tiah nan chim tuah la ka ti le Amen kan ti bak an van i zuan han i kup ciammam le aw a mak ning mak ning cu an i thlah siang thil an ṭap an ṭap an ṭap le kan nupa hin kan mitthli tu hin kan hngak ve hna kan i hnawt ve fawi le bai an dih kho ti lo a thaizing ah kan nih khuadang ah kan lan an upa pathum lian i ceih le zei kan i fonh khawh ko ṭung la ko ṭhan hna usih an ti le hika lei kan tlun ding khan ni thum caan kan van pek hna le atu ah Pathian min tein bu khat te ah an i fonh kho i duh zong an nung tuk. An thawhlawm Christmas le kum thar kar ah khan thawhlawm tla ti lomi kha kha peknak kong zong kan van chim tikah Bawipa an thinlung ah rian ṭuan le zing khat ah thong hlei nga bak tla le a member kha zakhat hmanh an thling huaha lo cu an i lawmh ning an i lawmh ning cu ka chim duhmi kha hiti lei kap hin lau ti ka duh kan zumh ding ah hin Pathian bia a ra lai Pathian bia an theih an theih le an theih hlan i kan i fonh kho ti lo an timi kha an zumhnak a thi i fonh ding lam an kawl huam ti lo a thi Tuahnak lo cun zumhnak a thi kha thi bak ko cu. Pathian bia na van nunter ṭhan hna le caan kan pe ṭhan u an ti. Aw, an zumhnak a van nung ṭhan i tuahsernak in kar an van hlan tikah a ṭhawng tukmi lai dawh tukmi Khrihfabu a Bawipa na ser hna. Bawipa tu nih sunparnak co seh. Khuadang Canada pawl vialte an khua cun inn man ah a tlawm cem le an pem thluahmah le ee kan ṭhawng chin lengmang ti hi thawng an van kan thanhmi te ka hmuhmi kai lawm tuk kai lawm tuk kha zeipaoh si ah a donghnak bik ah chimter kan duhmi hna um la le ti van chim ta kho rih u na pawngmi te kha tlai caan lawngah tlai ti loin tlai lo caan zongah va tlai ve cang van ti hnik u tlai caan lawngah tlai ti loin tlai lo caan zongah va tlai pah ve cang zumhnak dik nih thei ṭha chuahter a bia Bawipa nih kan dihlak sa thlawk an chuahpiak ko seh.